Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, gimana kabarnya? Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan serta rezekinya selalu dilancarkan. Amin amin ya robbal alamin. Jadi teman-teman, pada video kali ini channel Pemuda Sehat akan memberikan tips cara mengobati batuk ya teman-teman. Bisa batuk berdahak ataupun batuk kering dengan teknik pijat refleksi di area tangan ya teman-teman. Silakan teman-teman simak dan tonton video ini sampai selesai, dan jangan lupa yang belum subscribe silahkan subscribe terlebih dahulu agar channel ini bisa terus berkembang. Nah teman-teman, batuk berdahak ataupun batuk kering sangat mengganggu aktivitas kita ya teman-teman. Jadi sangat mengganggu sekali. Jadi di sini tekniknya cukup mudah. Silakan teman-teman yang sedang mengalami masalah batuk bisa langsung praktek. Insya Allah dengan teman-teman lakukan teknik ini bisa langsung meredakan batuk yang sedang teman-teman alami. Mudah-mudahan video sederhana ini dapat membantu teman-teman yang sedang mengalami batuk. Nah, untuk caranya cukup mudah. Jadi teman-teman lakukan pemijatan di area tangan. Untuk titik yang pertama, teman-teman lakukan pemijatan atau penekanan di area sini ya teman-teman. Telunjuk jempol di area sini. Nah teman-teman lakukan pemijatan seperti ini kurang lebih selama 3-5 menit. Nah, jika teman-teman sedang mengalami masalah dengan batuk, pada saat ditekan seperti ini bisa langsung merasakan gatal pada tenggorokan. Nah, cara ini sudah banyak yang membuktikan dapat meredakan atau mengobati batuk. Saya sendiri pun kalau sedang mengalami batuk bisa langsung mempraktikkan cara ini ya teman-teman. Jadi teman-teman, tekanan pijat cara ini pertama titik ini kurang lebih 3-5 menit. Nah untuk yang kedua, teman-teman lakukan pemijatan di area sini ya teman-teman. Sini. Nah, sama untuk durasinya boleh teman-teman lakukan pemijatan 3-5 menit. Ini titik yang kedua ya teman-teman. Jadi cara ini sangat mudah teman-teman lakukan bila teman-teman berada di tempat kerja ataupun pada saat di kendaraan umum. Bisa teman-teman praktekkan cara ini. Cara ini cukup mudah serta simpel, namun hasilnya sangat luar biasa. Ini untuk titik yang kedua ya teman-teman. Nah untuk titik yang ketiga di ujung jempol tangan ya teman-teman. Ini teman-teman lakukan penekanan seperti ini. Nah boleh teman-teman langsung praktekkan yang sedang mengalami batuk ya. Insya Allah langsung reda batuknya dengan teknik ini. Teknik sederhana namun hasilnya luar biasa. Nah, jadi teman-teman boleh lakukan pada kedua tangan kiri dan tangan kanan seperti ini. Nah, teman-teman rutinkan cara ini. Insya Allah cara ini dapat membantu mengobati masalah batuk. Iya, teman-teman. Nah, jadi teman-teman lakukan pemijatan di kedua tangan. Untuk masing-masing titiknya kurang lebih 3-5 menit. Jadi saya ulangi, untuk titik yang pertama teman-teman lakukan pemijatan di area sini. Ini untuk titik yang pertama. Untuk titik yang kedua teman-teman lakukan pemijatan di area sini. Jadi ini jempol telunjuk sini ya teman-teman. Dengan menjalan area sini, tengah-tengah sini. Ini untuk titik yang kedua. Titik yang ketiga teman-teman
ujung jempol sini ya, ujung jari jempol. Nah, teman-teman tekan seperti ini. Nah, dengan teknik ini insya Allah dapat membantu meredakan atau mengobati batuk yang sedang teman-teman alami. Dan sedikit tips juga, jika teman-teman batuk, teman-teman bisa perbanyak konsumsi air hangat. Insya Allah itu dapat langsung membantu meredakan batuk teman-teman. Nah, terima kasih ya teman-teman telah menonton video ini. Semoga video ini bermanfaat dan dapat membantu teman-teman yang sedang mengalami masalah batuk. Nah, silakan teman-teman bagikan video ini agar apa yang kita tahu, teman-teman yang lain juga bisa tahu. Terima kasih ya teman-teman telah menonton video ini. Dan jangan lupa like juga video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.